Horasma dihita. Ananaing pukota nama perminggota sadarion di Minggu Kantate 10 Mei 2020 masuk mahita tutangiang nahohom mertangiang mahita. Amin. Meredde mahita sian bukuede nomor 557 ayat sada satu tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, doh goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ede hunahumuma di Jehovah, ede nai baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di papatoho Jehovah hatuonna, nunga di papataribana hati goranna di adupan ni akka
si pelebegu. Nunga ditupahi tanga siamunna na badiei ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo ikon manaon mahami jalamate rap dohon Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parrohai mahami. Asauduk hami tulomoni roham. Jalahot hami diha porsion nature. Asal toktong makirim dia heheon, dot dia sangapon sugut silehonomu tu akka na porsea diho. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 561 ayat 2. Patik ni debata di hita, ima patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon haton hata na sotutu, maralohod donga jolma. Lapatanna oddo. Ikot dihabiar rohata do debata, jalaikon holong rohata tu ibana. Asaunang hita olo menggagapi donga jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon, paurahon sangap nasida. Ikon nyapina do donga jolma, yanggo sotokas depe binoto salana. Holan uhum na denggan ido, pabobokon ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ali Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon tu patikmi. Amin. Meredehita sian bukwede nomor 686 ayat sada dohot 2. Joy.
tatopoti madosatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na sohatudusan jala ama para siroha dang lomorohami dahamater ni pardosa mulak manian parjahati tumadikko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani ubain hupangido hami say sudati ma turuturum asa unang mangonai betu hami say sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Say pargugoy mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosatta. Songonoddo pakoholongi ni debata di portibion. Pola do anak na dilehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa nguluan na saliling nilileng na di ibana. Asa ngapom madidebata na digijam. Amin. Merede mahita sian bukwede nomor 453 ayat sada dohot 4. Epistel lihita sadarion
manang hatani di bata songot turpuk di hita. Imana tersurat di 5 Musa biddu 30 ayat 14 sahat rodi 22. Tajahama marsika soring. Dungi Roma hatani Jehoba tu si Musa. Idama nunga jupang ne ajalmu namate maho. Atong jauh masih Joshua. Jala jongjong mahamudi bagasan udung-udung perlu tani. Asa mertona au tu ibana. Jadi laho masih Musa. Rap dot si Joshua. Jala jongjong nasida di bagasan udung-udung perlu tani. Jadi taridama Jehoba di bagasan undung-undungi, di bagasan ombun na marsi jongjong, di atas pintu ni undung-undungi do marsi jongjong ombuni. Dungi Roma hatani Jehoba tu si Musa. Idama nalahu modom ma anggoho gabetop dohot akka opum. Hehema anggo bangso on jala marmian mangihuton tu akka debatasi leban. Di tonga-tonga ni tano si bongoton nai. Jala tadi konon nasida do anggoau. Jala osionna do padan naung hubaheni tu nasida. Jadi marsi gorgor mari masu di ari nasa sadai mida nasida. Jala tadi kononku ma nasida. Jala pada okku ma bohiku sian nasida. Asa sude nasida margina mago. Ia dung mangonai tu nasida. Aka hina mago. Godang dohot hagogotan maragam-ragam. Dohonona ma di ari nasa sadai. Da manginona do aka hina magoon tuau. Alaso di tonga-tongaku debataku. Alai anggoau tong-tong do pada okku situtu bohiku diari nasasadai. Ala saluhut hajahaton nahubinahenai. Ala naong marbalik nasida tuaka debatasi leban. Nuaing pe suraton hamu ma di hamu endeon. Jala jarhon mai tu halak Israel. Jala mamehon tu bagasan pamangan nasida. Asa endeon gabe sitindangi diau dopak halak Israel. Alai dung sahat nasida huboan masuk tu tano naung huarihon hian tu apuna. Tano haboran ni susu dohot situak niloba. Jadi dung mangan nasida jara busuran maradu mok-mok. Berbalik manasida tuaka debatasi leban. Jala marsobba tu si. Alai tuisan nama anggoau. Jala osionna padan nahubaheni. Jadi ia dung manginona tunasida akahina mago bolon dohot hagogotan maragam-maragam. Ikon edeon ma manindangi dopak nasida. Aidang jadi lupai sian pamangan di pinoparna. Ai takas do tadahian tutubu ni rohana. Naung pina jadi-jadi ni rohana hian sadarion. Tagan sosaha dope nasida huboan tutano naung huarion. Jadi di surat tosi Musa maedeon dinasadari jala diajar hodoi tu halak Israel. Olak nido sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari dehita sian buku deta nomor 292 ayat sada.
hati dakko maho porseotai songon na di hati dakko ni dongata sa porseaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan natu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anani debata jahuba nasa sadai ima na tinubuon ni si Maria nagabe-gabea siato di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta natumaun na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubana toru dung ditanom na mula mangolu di are patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargugun na sohatu dosani di sima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia dohot di hasisani dosa dohot di hatai nama dok mulak mangulu do sogo daging ni halat nong mate dohot di hanguluan na sora suda amin. Tapi kay matikting nanijahani situa air sihobing. Tabi majo tikting di tonga-tonga ni Huriata HKBP Metro Minggu tanggal 10 Mei 2020. Nah parjulu guar ni minggu ta sadarion ima minggu kantate edehon hamuma di Jahoba ede nai baru. Topik ni minggu mangedehon haluaon nasihat Tuhani rapma hita makanguluhon topik ni minggu ta saderion di bagasan parngulota siapari. Nah paduahon panduan ibadah siganuk minggu saliling di masa corona on di patupa Huriata do panduan ibadah siganuk minggu bui mata bereng melalui channel YouTube HKBP Metro Official setiap minggu mulai pukul 10 WIB. Nah patuluhon pilihan akka pilihan par mingguota na tapatupa di bagasta ganuk dinggamma tapasahat tu Huriata marhite-hite situa lunggutas ganuk. Nah paupaton posko COVID-10 HKBP Metro telah dibuka posko COVID-10 HKBP Metro menerima sumbangan sukarela dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Seperti firman Tuhan, bertolong-tolonglah kamu menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus di Galatia 6 ayat 2. Bagi jemaat yang bersedia membantu atau menyumbang dapat diantar ke gedung sekolah minggu setiap hari pukul 10
WIB sampai pukul 14 WIB. Pemberian bantuan kepada jemaat yang terdampak COVID tahap yang kedua akan dilaksanakan pada tanggal 17 Mei jam 16 sampai jam 18.00. Kalau ada jemaat yang belum terdaftar penerima bantuan COVID-19 pada periode pertama, supaya menghubungi situa lunggu masing-masing paling lambat tanggal 15 Mei 2020. Di Parhepengon Buima Tabereng di Ganup Tikting Nadong di Hita. C. Ucapan selamat ulang tahun. Turuas ni Huriata na marulang tahun kelahiran. Dohot na marulang tahun Pardongat Saripeon. Mamuka sian tanggal 3 Mei. Sahat Rodi tanggal 10 Mei 2020. Hami sian parhalado pasahaton selamat ulang tahun. Saya tuhatama nama nabai akka silas ni roha dihita. Taingot mahata ni tuhata di Jesaya 46 ayat 4a. Sahat Rodi hatu tuamu saya toktong doahu. Jala Rodi naubanon sayahu do mangusung hamu. Songoni matikting di bagasan minggutta sadarion mauliate ma di sude ruas nauk pasahatot subangan ucapan syukur janji iman dohot pelean naho bartu pakobasion di tonga-tonga ni huriaton molotung adong nasala panuratan manang daktar surat dope di tik-tik tahun boy mata pasahat tu parhalado ni huriata asa lam tu di posna pakobasion di huriaton. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Taudutima tangyang pangodianon na niuluhon ni inang Bibel Pro. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami, mauliate ma Tuhan di asini rohami, natoktong mangaramo tingulu nami, di bagasan gogo, di bagasan hahipason, dohot di bagasan pangaramotion ni tangamu, natoktong hupakilalahok kami, sahat tutikyo. Tuhan nami, tongon di parmingguon na pinatupani huriam sadarion. Nangpe di patupa di ganup bagas ni akaruas ni huriam. Porsea dohami, hodongan nami, jala rapoko dohami Tuhan. Di tonga-tonga ni parmingguon na hupatupahami. Tuhan, takas do di botoho, sorimago namasa tutonga-tonga ni luak namion, salu portibiot tahe, mabiar tahuton siala virus corona nama baik kami, mabiar bahkan adong siak kami na aguan parkarejuan, na mabiar boy dope manang nadaong lahu manguduti ari-ari ni nguluna. Ale Tuhan, porsea dohami, todimi natoktong mangalehog gugu dihami. Alani mangilekele mahami tuadopammu na badiyai, sian uduk doho serep ni rohanami. Urupi, parbisuhi, jala pargogoy ma
pamaretta nami. Lehon gogo dinasida, asa margogo batu duho dalan, doho pature-turehon nasa narikot, asa tumibu gotap pakorhon doho pangotak ni virus corona nama baik kami tahutan jala mabiar. Songoni nang tenaga medis na berjuang, mangalehon gogo, mangalehon pikiran, mangalehon nasa na adong di ibana, mengurupi aka na terdampar alani virus corona, songoni nang na mengikuti proses isolasi, lehon gogo dinasida. Torok do sian para medis, tenaga medis, na agwak kosa sialani na masaon. Torok do na marsirang alani hamatean, dohot na hinaholongan ni rohana sida sialani na masaon. Lehon magogo dinasida. Urupi pargogoi jala apulima sude na tinadikon ni nahinaholongan ni rohana sida. Songoni nang aparat keamanan na berjaga 24 jam laho mangalehon rasa nyaman dihami untuk memutuskan pangotak ni virus coronaon sahat tulua namion. Pergugoi nang nasida Tuhan. Ho magabe pergugo di nasida na mangalehon semangat, na mangalehon las ni roha. Pabuan na masa na roh tulua namion akan berakhir sesuai dengan rencana Tuhan. Songonido nang pakubesion di tonga-tonga ni huriami. Pergugoi ma Tuhan, akka perhobas na mangula di tonga-tonga ni huriam, khususna di huriam HKBP Metroon. Tuhan marukil dohami, gudang do akka pakubesion na tertading. Pakubesio tidak dana sekolah minggu, remaja na poso bulung, ruas ama nang ruas ina ni huriam. Alai pos do rohanami Tuhan. Nang pe dang boy do pe hami marpungu di tonga ni bagas jorom, alai bagas nami, rohanami, nangulu nami, ima pakyomu nagabe joro, pasal hoto diri nami, pasal hoton holong ni rohanami, di tonga ni bagas. Natoras maradupon aka anakon, asalam solhot diri nami, mangolu jalamia di bagasan holong ni roham. Nang pe ikon marukil hami Tuhan, alai holong ni rohanami, macai solhot do tuho, alasada do nahuboto hami, dang dita di koko hami, di parukilon nami, nahuadopi hami sahat tutikion. Ale Tuhan, tadani holong ni rohanami, marningot akadongan nami nagale, siala terdampak virus coronaon, gabe longa akka pertiga-tigaan, adong na aguan parkarejuan, adong na bahkan di PHK sian parkarejuan na siala ni namasaon, ala diberlakukan ma di beberapa daerah dan kota PSBB na nitulupan ni pemerintah nami songodalan laho manggota pangotak ni virus corona. Ale Tuhan, ukka marohanami, asarade jalalas rohanami manupahi lumobi ma posko COVID-19 na pinuka ni huriam di HKBP Metroon. Jala makorhon na dinggam ma akka nauhu padala kami nahupatu pahami di tanggal 26 April naung salpu sailas marohani huriam nama jakon. Jala moluadong pe na sahat tuha sahatan na dope unang gabe makorhon aka pakilalaan na sodinggan urupi hami perhaladong perbisuhi hami lehod di hami gogo asatakas boy huho besi hami sudirues ni huriam unang adong nang tading nang gusada pe nang pe di situasi na masa naguk parukilon na hubulusami di partikianon. Tuhan porsea dohami mangasahon huaso dohot hagogo ommi dangadong naso tarpatupaho dangadong naso tarpamasaho di ngulu nami ima pos ni rohanami ima pakirimon nami maradupoko alani i tiuk magomos ha porsiaon nami papirma dohot tod dinami asalas rohanami dinamarsak
dina susa nang dinagalepe pakilalaan nami toktong hodok kami mau liatin rohanami dopakko. Tuhan marsaur namahami sa tokinai dohotto marhiti-hiti hatam na bediai na pinasahat ni naposomi uka rohanami asa hibul panangihonon nami roha doho pikiran nami nagabi hasahatan ni hatami marparbui hatami jala mangula di pardalanan ni ngulu nami siganupari pasu-pasu Tuhan na posom na naing pasahatok katami pasu-pasu do sudi akka parhalado ni huriam na magkubasi parminggu sa daryon dohot na manguluhon akka parmingguon di ganup-ganup bagas ni ruas ni huriam pasu-pasu Tuhan asa makorhon gogo makorhon las ni roha di ganup hami marsada-sada tangihom ma Tuhan elehelek pangiruan nami nahu pasahat tami tuho unang ingot pangalaw siyon nami unang bilang-bilangi jala unang jujur dosa nami asa tamahami Tuhan nagabi habawaran ni pasu-pasu mi marhiti Kristus Yesus Tuhan nami tangihom ma Tuhan pangiruan nami. Amin. Mari demahita sian buku deta nomor 125 ayat 1 doh 2 Uhud papungu pilihan. Martang yang mahita dame ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Horas madihita saluhutna ruas ni huria AKBP nadong di resort metro. Diamuna kadongan saha porsiaon dongan sahuria nuaing naing dipakulingi debata hita marhite hatana ima naga bejamita dihita di minggu kantate nanienet sian buku pangukapon bidu 12 ayat 10 ro di ayat 12. Tatangihon ma aka manginang aka remaja na posoro didak danak sonon ma didok disi. Dungi hubegema
suara nagogo di Banua Gijang, nama dok nunga sahat nuaeng haluaon, dohot hagugun, dohot harajaon ni debatata, dohot hamuliaon ni Kristusna. Ainunga dipabali pangasungi, na mangasungi aka haha anggita arian dohot borngin dijuluni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui, dohot hinorhon ni hata na hinatidakon nasida. Dang diparhamaol nasida, hosa nasida rasi rasa mate. Dibayani marlas ni roha mahamu, aka Banua Gijang dohot pangisina, marjeama tanowi dohot laut, ainunga tuat si bolisi tuhamu, marimas si tutu. Ai diboto otik nama tikina, ima ianggo sahatna. Dihamuna akadamang dainang haanggi pinaribot naniasian ni Kristus Yesus, marede ima sada ungkapan ni sasahalak patuduhon na adong di rohana. Isara ede taringot tu holong, ede taringot tu arsak nang las ni roha, dot akalana asing, ala dihilala ede bui lampahot rohana, bui patuduhon manang mengekspresikan na adong di rohana. Nang dihitape nuaing ditikyon disosoi turpuk jamitau do taringot tu edde taringot tu hamonangan niaka na porsea tu Yesus Kristus si paluai. Ala hatihai masa do parukilon bolon di halak Kristen manang siton Kristus na mangadupi penguasa Rom. Ala ikon marsobah halak Kristeni sudijol mahatihai pangisi ni hutarom marsobah tu Kesar. Dang boy halak Kristen marsobah tu Yesus. Molo habotoan halak Kristen manobba Yesus ikon bunuodo nasa halak Kristen. Alay nang pesongani dihamuna kadongan sa porsiaon hoddo haporsiaon ni halak Kristen hatihai. Jala pangukapon nani jalo ni si Yohanes di Pulau Patmos hatihai ido nalam patoguhon pahotton haporsion nasida. Ai maredema nasida disurgui jala monang maralohon wasoni portibion. Ido dihalason halak Kristen hatihai. Asa alasan orang untuk bernyanyi, apalagi bagi orang Kristen adalah alasan karena kemenangan. Alasan orang Kristen bernyanyi karena kekuatan kekuasaan yang diberikan Tuhan Yesus atas kuasa dunia ini, atas kematian yang telah dikalahkan. Pangukapon na diturpuk jamitaon dihamuna kadongan sa porsiaon patuduhon hamonangan ni Kristus maralohon sibolis. Digobar hodo Kristus ima biru-biru ni debata. Jala sibolis molo diturpukon digobar hondohot hatanaga. Nunga ditaluhon Yesus sibolis marhite mudarna. Mudar ni biru-birui.
Jaladang tarbain manang ise manaluhon si bolis iya so yanggo debata. Dibaheni patut mahita marlas ni roha songon par disurgui na marlas ni roha hinorhon ni namar hamonangon. Jala ditikyon dongan sa porsiaon di mingguta sadarion na nigoaran ni minggu kantate lapatan na endehon hamuma endene baru di Jahoba maredde jalan nunga memang tibu adat ni jolma maredde manang nunga tibu di tada jolma edde ima ekspresi ungkapan hati alaga nupari do bangso na ditanoon adong bedo aka ede nabi suang songi do nang gereja manang huria nunga pola liling gereja manada paredeon nunga pola liling gereja sai patupahon aka ede mamuka sian padan na robi manang dalam perjanjian lama orang yang percaya kepada Allah sudah menaikkan nyanyian untuk mengungkapkan rasa syukur, untuk mengungkapkan permohonan dan apa yang terbersit di hati umat Tuhan. Ede natumua ima ede haluaon ni Israel sian Misir. Dohot ede hasahatan ni Israel tu tanah Kanaan. Punguan ni aka edeon dibaen ma di buku pesalmen manang Mazmur. Itu sebabnya ada Mazmur pujian, ada Mazmur doa, ada Mazmur memohon pertolongan, ada Mazmur memohon pengampunan. Jala ido na tinoruson manang na tauduti diuduti gereja sahat tu tikion. Tradisi bernyanyi adalah bagian ibadah dari gereja. Gereja yang hidup, gereja na mangulu, ima gereja na setotong marede. Ido umbahen di paingot guarni minggu, salah satu liturgi gereja minggu gerejawi itu adalah marende ima minggu kantate. Asa setotong hita mangedehon hasanga pon ituhani dengolut tahun. Asa setotong hita mangedehon puji-pujian mangedehon akatang yang ta tu debata. Diamun akadongan sapor siaon targoardo huriata HKBP adalah gereja yang bernyanyi. Gereja namarede tarida do namanginang marhite aka edeta na di buku edei tarida do museon marhite aka punguan ni parede alai ido nang pe adong torop punguan parede laus jujud dupe bui punguani berbeda pendapat nagabe manubuhon perbadaan. Las jojodo ni ida perbadaan di perpunguan ni paredei. Dang malua do PHP hita sian akaroha ni sibolis atik peganup minggu mangedehon ede puji-pujian. Alani marhite jami taon dihamuna akadongan sa porsiaon disosoi do naikon mangulu do edei di hanguluat tahun naulo do hita pature aka paredeota dina marede hita sian rohata naulo do hita pature aka hatata pambayanata rohata hobbar tu hatani ede nasa jujut ta edehoni. Boido diamun akadongan sa porsiaon edei mulakulak
taidehon laho pai baruhon roha nang pikirata asa totong tiur aka pambahenatai molo sai dipai baru do rohata ganup mangedehon aka edde tu Jahoba totu laos desido jupang hita maka ngoluhon haluaon nasian debata gabelas maroha mangedehon edei las roha maka ngoluhon muse laos gabelas rohani Tuhani ubegesa manang las rohani Tuhani manangihon aka edetai alani sai ta edehon ma edenai baru tu Jahoba ai ditupahi dohita nasa narikot di hita nangpe di bagasan haholomon hita nuaeng hinorhon ni COVID sapusia corona alai anggoro hatai nang ngamang sai natiurdo hinorhon ni aka sude natai dehoni jala mololau hita tu ilmu medis manang kesehatan didokdo molo marede hita edei gabe mangalehon efek positif tu pamatangta mangalehon efek positif tu rohata ala diojar edeima diojar las di rohaima diojar na di rohaima marhite edei jantung na adong di hita asa totong sehat diojar edeima muse otot perut tetap kencang dan wajah kita tetap berseri. Semakin semangat alani paredeon. Taparoon mamang dot taminang. Kalau orang yang jatuh cinta dia akan bernyanyi terus tentang cinta, lalu itu yang mendorong dia semangat. Dan kalau ada orang yang patah hati dia akan menyanyi lagu yang sendu-sendu dan itu yang membuat dia menyembuhkan luka hatinya. Umbani dihamuna kadongan sa porsiaon sai marede mahita mangedehon edde di Jahoba ala di palua dohita sian akadosa jala di togu jala di diuluhon de batado hita totong tu hasonangan tu roha naolo pasabapon keadaan tu roha naolo mensyukuri keadaan alani saya totong mahita mangedehon edde puji-pujian tu de bata di bagasan situasi manang aha penamasa edde ni Jahoba ma taedehon ganupari amin martangyang mahita pinuji guarmu ale Tuhan de bata disude panggulmiton ningulu nami di pataru wasini roham dohami sianari tuari minggu tu minggu satu tikion jala di paingot todo ami ali amang asa olo hami mangedehon edde puji-pujian tuho jala patupahon na di rohanami marhite aka edde naung hu parsia jari hami naung hujalo hami sian aka gereja naung jongjong sian mulana ale Tuhan de bata pargugoi hami lau mangedeon aka edde puji-pujian jala pargugoi hami lau maka ngoluhon aka edde nahu pasatami itu ho asabaen sangap di guarmu sude aka edde na hu pasatami jala gabe olop-olop di hami las rohani daging dotor dinami lam hisar pamatang nami dina dohot tami mangedehon edde puji-pujian di guarmu nabadiai Tuhan de bata pasu-pasu maparmingguan nami pasu-pasu masalut tami lehon hai saron dau aka parsahiton nang songani dau aka pangujunan Tuhan asih maroham jalo matang yang namion jalase sama aka haurangan nami
mangasahon kuarni Tuhan Yesus Kristus si palua hami nang manaluhon hamatian dot manaluhon si bulis pinuji maguarmu. Amin. Tajakon mahatani debata marhite edde laos tapasahat ma peliata tu debata ima edde sia nomor 362 ayat 1 dot ayat 2. Tapasahat ma peliata tuadopan ni debata martangiang mahina. Ali debata amanamina di Banua Gijang, podo harorowan ni salhut sileon-leon na dinggan dot na saulibasa, dot na mauliutus, hupasat hami masian na nileon mitu hami, pelian nami tuho, sai jalo mai gabewap na hucus di julum. Pasu-pasu mai, jala ramoti asa huparsea kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di portibion dohot di huriam. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileon-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Horas, shalom. Shalom.